A to jest hamulec, tak? Obrotu maszyny, tak. Stop! Przy sobie, tu z ukosa. Co, robi się ciężko? Czy nie? Nie, ręka zleciała. Ja. Hala. Romuald Rubinowicz. Drodzy internauci, zapraszam was do wspierania kanału przez Patronite'a. Romek Zaklinacz Byków. Siemano, słuchajcie, witamy wszystkich na kanale Romek Zaklinacz Byków. Dzisiaj zagościliśmy Romualda. Przepraszam, że się wtrącę. Teraz może zmienimy nazwę na Pan Romuald Zaklinacz Strongmanów, bo dzisiaj tutaj my mieliśmy mocne wzmagania tutaj u Pana na gospodarstwie. Słuchajcie, jesteśmy ubierani tutaj w specjalistyczny sprzęt od Strongmana do ciągnięcia tira. No co, zaczniemy dzisiaj pierwszą walkę z pługiem, tego jeszcze Ali nie robił, więc rozgrzewkowo konkurencja dla nas, ciągnięcie pługa. No i oczywiście my jako konie, a Pan Romek nadzoruje. Mam nadzieję tylko, że batem nie dostaniemy. Dobra. Trzymasz? Trzymasz? No. Trzymasz? No. No, dobrze jest, ściągnięte, no, git. Dobra, twoje są już praktycznie gotowe. Są gotowe? Też są gotowe, idealnie złożone. Bo to są te, co my ściągnęliśmy w nich, ostatnio samochód. Możesz chciał mi pomóc, kurde, bo ja nie mam. Dobra, mam z tyłu ten zaczep. Pokaż. Tam mam na końcu. Jest, no, idealnie. Czekaj, tu łapa, Łapę. druga. Poczekaj. No, naciągaj. Jest. Jest. Wygodnie? Wygodnie. Dobrze? Dobra, bojowe nastawienie jest, idziemy. Łańcuch bierzemy? Bierzemy, musimy się przypiąć do tego. Mamy ten karabinczyk, jest. Jest karabinczyk, jest. Ja kupił, mam pasy z hakami, wiecie? O, no to nie, no to Pan Romek ma porządniejszy. Ma pasy do podpięcia. Tylko znaczy ja dopnę się, a za orczyk łapię, tym haczyk jest specjalny. Byk tego nie urwał, to tego nie urwiecie, jak klocy zjebałem tym w Ale lesie. dwa są czy? Dwa. Suchy, nie? Dwa, ja mam dwa. Mamy karabinczyki normalne, nie? To zostawcie to, bo to Tiry nie jest, zerwały, my też. nie zerwiecie tego, Boże. Byk Jesteśmy nie dzisiaj zerwał. tutaj u Pana Romana u Pana Romualda gośćmi, więc Byk niech nie Pan zerwał, Romualda to decyduje. nie zerwiecie, spokojnie. No i z tym pługiem mogło być wyzwanie. Czyli będziemy ciągnęli koński pług. Znaczy to jest konkurencja, którą będzie wyzwanie dla Aliego. Ali tego nie robi. My jesteśmy pionierami, można powiedzieć, u Pana Romka dzisiaj. Czyli to Ali będzie się od nas uczył. Panie Romku, Tak. ten bat nas troszeczkę niepokoi. Dobrze, ale jest konieczny. Jest konieczny. Nie radzę ociągać się, bo będzie w użyciu. Czy tu tak wisi trochę? Co? Tu tak wisi trochę. bo ci mocno wpiąłem. Dobra, to już poprzykładam, to żeby nie Bo mocno wpiąłem, wiesz? przekładało się. Dobra, stawać. Tak, dobra, stajemy. I dokąd, Panie Romku, ten pług ciągniemy? Tak, to najpierw zobaczymy, czy damy radę. Ja pokażę. Ja innej opcji nie widzę, musimy, Krzysztof, musimy. Troszeczkę, czekajcie, troszeczkę się naciągnijcie, zobaczymy, który jest klucz. Dobra, stop. Ciekawe jaki to nacisk będzie miał. No też się zastanawiam. Mam nadzieję, że ruszymy. Najcięższe co miałem do czynienia, panie Romku, 5 ton ciągnąłem. Ale na płycie. Na płycie. No mówię, ciekawy jestem jakie to będzie przełożenie. To opór jest. No, O, strzał z bata, Panie Romku, strzał z bata prosimy taki, żeby na motywację był. to musimy teraz tak jak w alternatywa. Bliżej siebie, panowie. Raz, Bliżej dżem. siebie. Rada. Dżem. Czy może złapiemy? Chyba zaraz faktycznie. 3, 4. Na drzewko. Będziesz na drzewko, bardziej w lewo, będziesz pracował w pocie czoła. Tak teraz, tempo. Na drzewko, też liście. Dawaj. Jeszcze kawałek. Hop. Poszło. Tylko bardziej trzymać się tego drzewka cienkiego. Zeszliście, no dobra. Ja myślałem, że tego. Nie, No nam jeden sąsiadowi wjechaliśmy. Myśleliśmy, że do tego drzewa. nie. Ja pokazywałem prosto na tamte drzewko. Aż uratowało nas to, Opór że co jest. prawda mamy listopad, ale ziemia nie jest mocno zmarznięta, bo ja w pewnym momencie też się bałem, że my Pana Romka za sobą ciągniemy, bo Nie. nie było czuć w ogóle oporu i za chwilę mocny docisk. A bo jak tego, to samolot przekroczył barierę dźwięku.
Co pan gada? Tak, Tu latają wojskowe? Latają wojskowe płoszo ruskich. Ale to jest granica... Polsko-rosyjska. Polsko-rosyjska. A, no i No Kaliningrad. Tak, Kaliningrad bardziej tu, a my tu Kaliningrad. Bagniatarow Bo ja mówię, przejście my jest. tak blisko Litwy? Nie, to jest właśnie faktycznie blisko Kaliningradu jesteśmy. Czyli po nasze wcześniejsze występy u pana tutaj na gospodarstwie zostają zmazane i jako siła pociągowa się nadajemy. Nadajecie No się. to dobra, no to teraz trzeba punkt z powrotem, no przy tego nie będzie w ręku, nie dawaj. A tak, No jedziemy w drugą stronę. to co? od Zawrotka, razu trening czekajcie, robimy. tu bruzda ma być, przy tej bruździe macie iść, wiecie? Zawrotka, przy tej bruździe w skład się orze. Czyli normalnie ja przestawię tutaj na tym grzebieniu, jeden będzie szedł normalnie prawie tą bruzdą, Dobra, nie ma a problemu. drugi polem. Może teraz się za ręce nie łapać, tylko iść do przodu, może tak będzie łatwiej. Mieliśmy tylko jedną parę, nie chcieliśmy, żeby było nieuczciwie, więc postanowiliśmy solidarnie razem Adidasy założyć. Kończy Ali, też nie ma korków. Dokładnie. Dobra, lecimy. Nie no jak leci, najpierw musi być strzał z bata. Panie Konrad, pan ma iść bruzdą. Bruzdą, dobra. Zaorano, tak. Czekajcie, no. Jeszcze wio! Czekajcie, no. Strzał z bata. Proszę. O, no. Dawaj, razem. 3, 4. Ja kurczę. 3, 4. No ja pomogę. No razem. Hep. Jeszcze trochę, no. Jeszcze trochę. Dobra. Tu jest rozpędzenie? No momentalnie staje. Staję. I wytrąca cię z tego rytmu. Trzeba na nowo się zbierać, żeby uderzyć. No ale chyba zadanie wykonane. No wykonane zadanie, tak. To podwójnie. Ja też tego bata to. Ja też, że tam może po plerach dostać. A trzeba było jednak. Trzeba jednak było przyświęcić. No dawaj. Zdarza się ciągnąć różne pojazdy, ale ja na przykład z pługiem, ty też. Mieliśmy pierwsze do czynienia. Jednak opór jest, bo ziemia to opór. Jednak pod spodem jest twardo. Powiem wam, że lekko nie było. Po wierzchu jest stależowane, ale tam... Odzyskujemy siły, Idziemy dalej. szykujemy się do następnej konkurencji. Ali nie ma ludzi, Ali nie odpoczywa. My też nie będziemy. Uwaga, tylko na świeże sztuki. Który to rok? 89 albo 8. Uwaga, cholera, miny są. Co? Starszy ode mnie. 89. A to jest produkcja radziecka czy? Nie, NRD. No to radziecka. Jaki tu silnik jest? IFA. Ale pojemność? Pojemności nie powiem, nawet nie mam instrukcji od niej. Trzycylindrowy. Ciągniki. Nie ciągniki, tylko te samochody. Uwaga. MZ Simsu to nie były silniki polskie, czasami też IFA była. A były jakieś przeboje z tą koparką? Coś trzeba było naprawiać? Przeboje, no trochę remontowałem ją. Wymieniałem łożyska, reduktora tam. A panie Romku, jak można zapytać, drogie to było? Jak w przeliczeniu teraz? Nie wiem. Wtedy kosztowało mi 20 parę tysięcy, do remontu parę tysięcy razy było. 20 parę tysięcy, a zarabiało się? Ale nie chodzi o zarobek, chodziło mi o załadowanie obornika. Ale nie, chodzi mi o to, ile człowiek zarabiał, bo ja tak ciekawy jestem, ile to w porównaniu z zarobkami. Wtedy inna wartość pieniądza była, 24 tysiące. No A to w którym roku pan to kupił? 2000 to był 13 rok, dosłownie maj, to niedawno. 2013. To w 2013 20 parę tysięcy, nie w 80 którym. To diesel jest, nie? To jest diesel, 3-cylindrowy, chłodzony powietrzem, no spróbuję go zapalić. Ale gąsienice to tu jest żywotnio chyba, nie? Ten napęd. Już trzeba będzie myśleć o podciągnięciu albo gwiazdy wymienić, bo gwiazdy już tu mam słaba gwiazda, jest powinien być wyższy kolec, te zęby powinny być wyższe.
No gwiazdy mam podrobione. A No, jakoś przefrezować tego nie da rady. nie, to się napawuje. A, napawać trzeba. Napawać trzeba, tak. Palimy maszynę, tak? Musi chwilę pochodzić, żeby olej się zabrał. Lepsze by było, jakbyś do łychy wsiadł i kółko zrobić. Nie, coś się stanie, to wie. Siadać. To jest hamulec, w ogóle to jest hamulec obrotu. Jak maszyna się obraca, trzeba zatrzymać, to jest hamulec obrotu. Żeby się nie obracać, tak? To znaczy nie o to chodzi. Ja coś pokażę, no nie o tak. Tak. Stop. Zatrzymała się, bo tak to ona by leciała, bo tam jest gąsienica, ta stoi niżej, to ona by leciała normalnie. Więc w ten sposób. No tak. Nie spadnę i stop. Zatrzymał się, no nie? To jest to, tak? Tu jest góra, dół. Tak, do góry. Ta dźwignia, do dołu. Do dołu, tak? Jakbyśmy przycisnęli, ona podniesie się. O, proszę bardzo. No, do dołu, tak? Ja już, no, jedziesz, dookoła jedziesz. Jedziesz. No i dobra, stop. Stop. No i z powrotem masz mi rację. Ale jeszcze on jest zimny i ona ma takie problemy, że w tą stronę gorzej jest czas, i trzeba dźwignąć rozdzielaczem. No dobra, o, wszystko. Przeszkolenie parkowego zakończone. Siadać. Dziękuję Dobra. bardzo. Operator zdał egzamin. Operator zdał egzamin. No, Dobra, co my tu mamy? co my tu mamy? A to jest hamulec, tak? Obrotu maszyny, tak. Stop. I maszyna stanie, tylko wtedy rękę trzeba nie zwolnić. Żeby, A w drugą stronę? A w drugą stronę powinna brać, ale on zimno tu do siebie, to Aha. idzie w lewą stronę. Czyli Dobra. śmiało, no. Jedziesz do przodu. Jedziesz, jeszcze jedziesz. To też jest hamulec do tego? Nie, hamulec nie. Hamulec to jest obrotu, tylko obrotu. Aha. Ona sama ma hamulec. Stop. Stop. Do tyłu. Obydwie dźwignie naraz. A jakbyś dał jeszcze do tyłu, jakbyś dał jedną dźwignię, to ona będzie się obracać. Na przykład to w ten sposób. O, widzisz, ona obraca się tamtą gąsienicę, tak. Teraz stop. Teraz weź tą jedną do przodu. Tą do... Tą do przodu. Tą do przodu, no. O, widzisz, będzie obracać się jedną gąsienicę. A, bo tu jest gąsienica. Tak. A, to ja krzywo stoję. krzywo. To muszę tym? Nie. Tym obrotem, tak. Dobrze, obrotem trochę, No tak. mówię, tym. Tak, hamulec teraz, jeszcze trochę. Hamulec obrotu. Tak. Teraz do tyłu maszynę, całą gąsienicami. Obydwoma? Ale nogę trzymaj na hamulcu. Obydwoma? Tak, obydwoma do tyłu. Zdejmujesz rękę z tych dźwigenek jazdy, to ona automatycznie hamuje się, nie ruszy by się żadnym Aha. traktorem. Obydwie. A tu co to jest? A to jest dopływ oleju. Aha. Czyli jak chcemy dojechać na przykład to ostrożnie, żeby płotu nie przywalić, to przymykam dopływ oleju, wtedy pompy mają mały dopływ oleju, wtedy gąsienicą i tempo żółwia jest dosłownie, Aha. wiesz? Bo kto nie wprawiony, to jakby jechał na jak to się mówi, całym przepływem oleju, no to płot by wywalił. Nie o to chodzi. Dobra. Gasimy ją czy nie? Nie, ja dojadę sam. Dobra. Tak na pierwszy rzut oka, że nie widzisz, gdzie są gąsienice. Myślisz, że stoisz prosto, a gąsienicę w drugą stronę. No, nie widać kół, nie? No, ale ja to na wyczucie wiem, że jak stoję tak, to gąsienicę mam tu, a maszyna tam. No No właśnie. i tu jest tak, przód też, to jest przód, bo tu jest przód maszyny, gąsienica, bo niby to samo, a tu jest tył, bo tu jest z przodu gładkie koło, a tam są gwiazdy, które ciągną maszynę. Aha. Panie Romku, moja propozycja, następnym razem jak przyjedziemy, No. to może zrobimy taki test, nie wiem czy oglądał pan taki serial 4 koncerny, jak Grigori czołgiem gwóźdź wbija. Na szpileczkę. Na szpileczkę, to może spróbujemy my. No tu, gdzie? Znaczy, Razem szpileczkę wbić pana. ja to bardziej spróbuję, jak guslik ją wyciągnął. A ja spróbuję wbić. Ja myślałem z początku, że to jest gaz, a to jest tylko hamulec tego obrotu.
dobra sprawa, jak jakiś sąsiad takie coś ma. No wiesz, zawsze coś kurczę podkopać, przekopać, tym bardziej jak się mieszka na wsi. Powiem ci, że zimnawo się robi. Nie? Stop maszyna. Stop maszyna. Można iść uprawnienia na koparę nabywać. Uprawnienia na robienie masła. O, jeszcze jest taki temat. Z ciężkiego sprzętu, rozumiem, przenosimy się do kuchni, tak? Do kuchni, gdzie bardzo leciutki jest sprzęt. Jak pan to mówi z takim delikatnym uśmieszkiem, to tak ciężko panu wierzyć, że to będzie lekkie zadanie. Nie no, tam wszystko jest, co tam, słoiczek, parę kilo, raptem, to nie 80 A pan mi kilo. jeszcze powie, panie Romku, odnośnie tej kopary. Jaki czas trzeba wymienić olej tutaj w tych? Przekładnie mają swój olej, No, hydraulika ma swój olej, czyli No. to wszystko jest jazda, to wszystko hydraulika ciągnie. Tu No. są siłowniki hydrauliczne i tu no olej. ja rozumiem. Olej I co ciągnie ile tu właśnie. się wymienia właśnie Olej. taki olej? Olej ja tu wymieniałem parę lat temu, bo miałem problemy z tym. Musiałem wymienić łożysko reduktora obrotu maszyny. Tu jest ten reduktor obrotu maszyny, tutaj. Ale pan mi powie, to się wymienia co ileś Nie. motogodzin, Nie. czy co ileś lat, czy jak to się Nie, wymienia? olej taki to proszę pana, tu jest 200 litrów oleju w tym baniaku. I ten baniak to jest olej na całą maszynę. Na całą maszynę, tylko silnik do smarowania ma swój olej, silnik. A te zęby są jeszcze dodatkowo czymś smarowane, czy nie? Nie, ich się z zasady nie smaruje. Tam od czasu do czasu oczyścić, no niewskazane jest, żeby na nich był piach. A jak wygląda spalanie w takiej maszynie? To na godzinę chyba się liczy No już. właśnie, jak to liczyć? Na godzinę pracy ona pali w granicach 6 litrów. Na godzinę? Tak, tak, 6 litrów? tak, tak. Ale 6 litrów jak chodzi, czy jak 6 litrów jak się nią coś robi? Kopie się, jak się kopie. Takie ładowanie obornika 20-30. Ja też się w spodziewałem. glinie, 20, tam gdzieś 30. w ciężkim kopaniu, to może trochę przekroczy te 6, no nie, ale nie dużo. Ale normalnie takie jakieś ładowanie obornika, to w oborniku ona ma lekko. Czyli prace lekko. rolne około 6 litrów. A pan mi powie, panie Romku, to jest stal? Jaka to jest stal? To jest stal. 8,8, tak jak twarde są śruby. To jest stal, stalowa płyta jest. Stalowa płyta. Stalowa, 8,8. To jest twardość 8,8S. Ale to się wymienia, to chyba się najeżdża na taką gąsienicę, nie? Czy ręcznie to chyba raczej nie? Najeżdża się. Ona sama sobie musi wciągnąć. A jak kiedyś mi spadła jedna z przedniej tej, bo była trochę za luźna, z przedniego koła, bo ona ma tutaj takie oprowadnice, No. która tu prowadzi, tu jest wcięcie, prowadzi, po prostu są dwa żebra na kole, no nie, o jedno żebro, drugie. I ona idzie środkiem po prostu, jedna z jednej, druga z drugiej strony, bo ona tu, o widać, o, za ciasno nie może być, no ale jak za luźno to jest źle. Kiedyś kopałem rów i z tego koła mi spadła. No i co? I co wtedy? Głupi człowiek. Zadzwoniłem do niego, panie, spadła mi gąsienica. On mówi, wie pan co trzeba zrobić? Ona jest napinana tawotem. Czyli trzeba było cofnąć koło. Tak, podnieść w powietrze jedną stronę, żeby ta gąsienica spadnięta była w powietrzu. No ja wiem. I ruch normalnie zrób, ruch do przodu. No i drągiem miała przewagę, ale miałem problem wsiąść. No jak tu tego? Na zwolnionym przypływie oleju, żeby gąsienica tylko miała najmniejszy ruch i drągiem ją normalnie dało mi się wepchnąć i wskoczyła. No przeżegnałem się, dziękuję Panu Bogu. Gąsienica na miejscu. To nie jest wymiana koła, kurczę, w samochodzie. Nie, no to ciężar. Ciężar ciężarem, ale tak jakby nie napchnął, to trzeba kogoś brać do pomocy, wychodź pomóż. Ja wam powiem szczerze, cieszę się trochę, że idę zrobić masło, bo w domu będzie cieplej. Zmarzłem. Co tu robimy? Bijemy masło. No i robi się to na tempa. Trzeba bić bardzo mocno, ze 100 uderzeń na minutę. Nie można pofolgować. Proszę, wręczam. To nienormalnie tak 100 uderzeń na minutę przez jaki czas? Przez 20 minut. Aż wyjdzie. Czyli aż 20, wyjdzie. 20. Ale aż wyjdzie. Słoik 20. będzie, zrobi się czysty, wam będzie 100. stukać. Od czasu do czasu musi być samokontrola, bo wam się nakrętka przy tych rytmicznych ruchach może się zluzować. Jak tu poczujecie mokro pod palcami, to trzeba nakrętkę dokręcić. No nie? 2000 uderzeń. Dokręcić. Licz do 2000. Dobrze, patrzcie na budzik, mniej więcej jak strzałka idzie, no to żebyście mieli to. Zaczniecie na przykład na 12 i wtedy kontrolę przeprowadzicie. Jak przejdzie na minutę, no musicie zliczyć, czy macie tę 100, czy nie macie. Znałoby się coś pośpiewać do rytmu może. Gdzieżeś ty bywał, czarny baranie, we młynie, mój mości panie, we młynie, mój mości panie. Cóżeś tam robił, czarny baranie,
Mę mąkę, mój mości panie, mę mąkę, mój mości panie. Dobra, zmiana ręki. Cóżeś tam jadał, czarny baranie, kluseczki z miseczki, mój mości panie, kluseczki z miseczki, mój mości panie. Gdzieżeś tam sypiał, czarny baranie, pod ławą, mój mości panie. Przy sobie, tu z ukosa, o już Konrad lepiej robi. Bo mi się ta, powiem panu szczerze, bardzo to podoba. Może nie ma talentu wokalnego, ale swoim regionem panu odpowiem. Łowickie chłopaki jak parowe młyny. Łowickie chłopaki jak parowe młyny. Śpiewaj. Ja nie jestem z Łowicza. Pan jedne, to drugie, latają dziewczyny. Zaśpiewałem dalej, ale mówię, talent wokalny, nie za bardzo jest. Wyraźny chlub. Lup, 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 lup. I powiem wam, że właśnie takie czynności budowały te wszystkie, całą społeczność, że ludzie siedzieli, tak rozmawiali sobie, robili takie prace, a teraz gdzieś tego brakuje trochę, nie? Z odejściem takich prac też porwało się więzi społeczne, bo kiedyś cała rodzina siedziała i piła taką śmietanę. Można było porozmawiać, teraz gdzieś to zanikło. Ja to odwiedzając pana tego już, jak mówiliśmy po raz trzeci, że czasami się zastanawiam, że wśród takich prac u siebie w domu nie prowadzić. I powiem wam szczerze, drodzy widzowie, że masło jest dużo zdrowsze niż margaryna, ponieważ tłuszcze, ja uważam, że tłuszcze roślinne nie są zbyt zdrowe dla naszego organizmu. Powiedz sobie, Romek, ile trzeba wtłoczyć w olej chemii, żeby zrobić, bo weź mój olej w butelkę czy słoik, spróbuj, możesz bić dzień i noc, wiek będziesz bił i nie wyjdzie z tego margaryna. Tylko dopiero chemia wtłoczona tam, wbita, jak to się mówi, dopiero spowoduje to, że ten olej zetnie się i powstanie z tego margaryna. Ja wróciłem na przykład u mnie w domu w kuchni do smażenia, jeśli jem coś smażonego, na smalcu. Na smalcu albo po wsiach na maśle też. Tam, No, na maśle. Na przykład Radek naleśniki smaży tylko i wyłącznie na maśle. Ale panowie, to schabowy to jest tylko na smalcu. Na smalcu. Tak. Kiełbasa, schabowy. Przybyli łani pod okienko. Przybyli łani pod okienko. Pukają, wstań panienko, Tak. pukają, wstań panienko. O Jezu, a cóż to za wojownicy. Jacy? Ja wiem, ale tam w kawalerii powietrznej zaśpiewa, o Jezu, a cóż to za wojownicy. Słuchaj, bo w wojsku śpiew dyktuje tempo. I oni musieli się uczyć śpiewać, jak szli, maszerowali. Wiesz, to dyktuje tempo, nie? I jeden się tak nauczył, że o Jezu, a cóż to za wojownicy. Wiem, że nie wiem się obrazić lokalni mieszkańcy, nie chciałbym przekręcić. My jesteśmy na Warmii czy na Mazurach teraz? Na Warmii, bo koło Lidzbarka Warmińskiego, to jest Warmia. A Mazury to jest tamta strona tam. Szczytno, Ełk, tam. Ja kiedyś miałem okazję startować w Bartoszycach 2 razy, raz w Pucharze Polski, raz na Mistrzostwach Europy i w Lidzbarku Warmińskim na zamku. Ale tam się u Ciebie nic w tym słoiku nie dzieje, widzę. Tak nie dzieje się. Trzeba z góry na dół, a nie trzon. Nie, to jest gry bo dobrze jest panie Romku? Rytmiczne musi być, pokazuje, rytmiczne. Pełny ruch, taki wyrazisty musi być ruch. Wyrazisty ruch. Wyrazisty, góra, dół, nie szarpać na boki. Ma być ruch płynny, tak jakby tłok chodził w silniku, na V. Ja zasady robię, siądę na krześle albo jak latem, to wychodzę na ławkę, na podwórko, świeże powietrze. No i patrzę, jak ptaki fruwają po niebie. To już robicie 12 minut. Tylko że ja trochę z tym, co ja opowiadałem, no nie? No to tam zeszło tam z minuta, 2, jak ja opowiadałem. Co, robi się ciężko? Czy nie? Nie, ręka zleciała. Lekko się robi. Z punktu widzenia ćwiczeń fizycznych ma to sens? Wiesz co, ja staram się do tego podchodzić tak jak do boksowania, czyli nie wkładam w to silnie szarpę, tylko staram się robić taką ruchem ciała, zwykłą się dobrze. Ale Ty robisz obrotowym ruchem. Obrotowym. Staram się rzucać tym ciałem, żeby się właśnie nie spompować, żeby nie robić tego przez siłę, tylko rzucać sobie tym. Nie wiem, tak mi się wydaje, ale u Ciebie jest inny odgłos niż u mnie w tym słoiku. Nie wiem, siedzi nasz, na razie uwagi nie zwraca, to robi. Tutaj jest lepszy odgłos. Tu jest lepszy odgłos. Przeciwnie. No, a na początku dostałem
że źle robię. Dlatego teraz robisz lepiej, czyli opierdolą skutecznie. No mówię, że u mnie tak jakby to gęstsze było. Tak, nie szarpać, tylko płynny, wyrazisty ruch. Uparte, co? Uparte. Uparte. To jest... Ale już jest inny odgłos w środku. Tak, tak. I tak by dno słoika było cięższe. Tak, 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 bo wtedy jak już ono nabiera takiej konsystencji masła, to ono po prostu słychać, że inaczej uderza. Ruch jest w porządku? W porządku, Odgłos chuj. w porządku. Jak już jest słychać, że robi się twarde, to wtedy właśnie tak w poziomie, dlatego że wtedy łatwiej maślanka się wytrąca na boki. Ale i tak w środku coś jest twardego, bo to stuka. Tak, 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 Już jest takie tak, tak, tak. Chyba w lustrze bym się zagotował. No ja to będzie strzelano do szum. I już patrzę, że już robicie ładnych kilkanaście minut. No 15. Tak, tak, tak. Powinni dać radę, powinni. Zakładam, że dadzą radę. A, 4. Nie podpatruj. Jak? Trzeba matą zaraz? Tylko żeby się pokrywka nie obluzowała. Ale ja wam coś powiem, niech ci co się śmieją, niech to kurwa zrobią. Bo ja już jestem spuchnięty cały. Bo kto taki słabszy tego, to ten słoik by wyleciał na ziemię i wyszklił się. Słoik by się wyszklił i by był koniec masła. Rytm jest, ale musi być jest, ale masła bardziej nie ma. wyraźny, bardziej wyraźny. Jeszcze bardziej. Bardziej wyraźny. Ręce w powietrzu, bo kolano jakby blokuje. Nie, tak ma być, o tak, o tak. Tak, o tak, o, tak. O, tu już robi masło. O, lubiłeś. Ale już mamy 20 minut. Będziecie długo pamiętać. Te masło. Co mokry jest. Teraz, panie Krzysztofie, zwolnić ruchy w poziomie i zobaczymy, co się będzie działo na słoiku. Bardziej płynny ruch, bardziej szerszy ruch, tak. Tak. I nawet wolniej, a energiczniej. Zobaczymy. Wolniej, dłuższy ruch. Tak, oj, z zatrzymaniem takim. O tak. Tak jakby pchnął i zatrzymał. No i co? Robi się słoik czysty? Teraz pan obróci powoli słoik, tak? Tak, zatrzymać się, obrócić słoik, tak? Odznacza się masło. No, O, jest już skawalone. no jeszcze trochę. Płynnych ruchów. Zatrudniłbym was tu do rojenia masła i rąbania drewna. Ja wolę drzewo. Nie głosujesz. Dobra, panie Krzysztofie, postawić, zobaczymy. Bo uważam, że już tu jest. Postawić. No. Się zatrzymało na słoiku, trzeba zrobić w ten sposób, żeby z dna go od tego odwalić. No, o już. No. No można powiedzieć, że wyszło. No. A ja wyszedłem z siebie. Tu jest, dobra. Jest, tam takie grudy są. Tak, są, jest masło, jest maślanka. Ale nie umie panie Robuzu się tu pojawia? No trzeba. Nadzieja. Trzeba, tak, pojawia się. To nie ma tak, jak się wleje pół tego, to jest tak jak smalec, to masło, tylko jedziesz, ta maślanka całowna, tak? Tak, Zawsze. tak, ja teraz, pan siedzi, ja siedzę na talerz tutaj sobie, płaski, do wybierania masła, siedzi pan, pani, odpoczywa pan, panie Krzysztofie. Łatwo nie jest. Pociągnąć tira przez to jest kanapka. 20 minut przyjrzałem i wiesz. O, Czan całą. Kung fu. wezmę na Ale łyżkę. jakbym dalej ubijał jeszcze, to jest możliwość więcej tego narobię, czy Nie, więcej pan nie narobi i powiem panu, ono trochę jest takie puszyste, bo za długo się robiło. Trzeba, jakby prędzej pan zrobił, by było twardsze, bo pan je ogrzał ciałem rękoma, ogrzał pan je, bo przecież pan ma masę, no nie? No i normalne, ono jest puszyste, ale jest masło, no jest masło. Maślanka się oddziela, proszę, o maślanka, pływa. O, maślanka, zobaczcie, jak leje się. O. A co z maślanką później do wypicia, czy Dam wam do wypicia. Pan nie pije. na białą nic? A pan na biały nic. A ja panu powiem, ja rano jak krowy wydoję, to 0,6 litra mleka wypijam. Ciepłego. Złą technikę może brać, jak tak? Weź zakręć ten.
Dokręcone. I tak, patrz, na lewym ręku. Góra, dół. O właśnie. O, już coś tam są jakieś już. Wiesz co? Dam ci dychę do sklepiku. Nie, to jest, byś mi dał 1000 i... Ja bym dał, byś mi 1000. Dychę idź do Ale sklepu. to nie chodzi o to, żeby było masło, to chodzi o fakt jego zrobienia. Powiem ci ciemno już, wiesz? Ja mam czas na wszystko. Tak, beze mnie nie pojedziesz. Panie Romku, ile dłużej będziemy walczyli? Bo tu miała przyjechać karetka do uciętej nogi, nie wiem, czy nie będzie na zawał serca musiała jechać. Pod pszczoła wychodzi od dłuższego czasu. Nie wyszło. Chyba zły jakiś ruch obrałem. Taki ruch jest ok? Okej, bardziej powinien być znaczny, bardziej znaczny. Tak? O tak. Dałbyś mi 2000 i by nie poszedł. To chodzi, żeby zadanie od pana Romka wykonać, a nie kupić masła. Mamy czas. Ostatni będą pierwszymi. Ostatnio, jak się dowiedziałem, jaka jest cena masła w Warszawie, to odechciało mi się sprzedawać. Bo ja tu sprzedawałem po 20 parę złotych za kilogram. A to jest pracochłonne i powiedziałem sobie, nie opłaci mi się. Bo zauważyłem, że ludzie bardziej chętnie specjalnie przychodzili, żeby kupić to dobre masło, niż mleko. Ja wolałem mleko sprzedać, bo nie trzeba tyle pracy włożyć, prawda, udoić, zawieźć do miasta i sprzedać. No ale teraz w Warszawie podobno osełka masła 25-odbykowa kosztuje 30 albo 30, nawet 4 zł, czy 35, tak słyszałem. Ciężka sprawa, bo ono się zrobiło po prostu, zrobiło się ciepłe. Śmietana się zrobiła ciepła. Czyli co teraz? No, ale już coś się zaczyna dziać, widzę. Dziadziu świętej pamięci mnie nauczył, że jak sobie coś się bierzesz, to żebyś to kończył. Więc nawet jak to słabo idzie, to trzeba skończyć. Pod z nosa kapie. Kapie. Walczymy. Schodzimy z barykady. Walczymy do upadłego. Tak jest. Choćby Dobrze ja- pan to określił właśnie, do upadłego. Już tam zobacz, czy Ali jabłka ma. Jak cię nudzi, to ci pan Romek zaraz robotę znajdzie. 4 minuty za tobą. Nie liczy się, Krzysztofie, ile czas, tylko liczy się, żeby zrobić. O. Pływają grudki. Jeszcze Co? rytmicznie, silne uderzenie, bardziej długi ruch. Bardziej długi, tak. 5 moments later. Problem. A few moments later. No i dobra. Już dawać. Teraz ja pokażę coś. Już można darować. Patrz na łowienie teraz. Nie będę tam się nachylał, żeby nie nakapało potu. Tak, Panie Romku, a dałby mi pan tego na pamiątkę do domu? dam. Dam. Wyszło lekkie, dlatego że bardzo długo pan robił. Dlatego ono jest takie puszyste. Kremowe takie. Tak, Czy to kremowe. jest taki lepszy gatunek, można powiedzieć? Nie, Znaczy nie. tak, znaczy to się zmontuje tak, panie Romku, że będzie lepszy gatunek. Tak. Panie Romku, bo ja tak widzę tak, panu się zepsuje koparka, to pan umie naprawić. Pan umie jeździć na byku, pan umie robić masło, a ja mam taki odwieczny w życiu problem, że on mnie coraz denerwuje, jakbym go utkać czymś na przykład. To czym by pan radził, że go utkać? Tak, żeby się utkał i dał mi spokój. To znaczy co utkać? Aha. To czemu przyłożyć? No ale to nie daje, bo nie mądrzeje. No, od tego. Nie mądrzeje. Nie. Przyłożyć mu trzeba. Czyli bić do oporu. Jak to masło. Dobrze. Tak. Nie, to nie jest dobrze. Powinno jego wyjść mniej. One jest za bardzo puszyste. Dlatego, że za długo robiliście. Ale no dobra, to jak jest takie poszczególne, to z czym będzie gorsze? Postawię go, będę dłużej maślankę od niego odsączał. Bo jak jest twarde, wyjdzie jak kamień, to łyżko oklepie, podłużko jest twarde i zgęstnieje od razu i wtedy zlewam ładnie maślankę. Ale normalnie na chlebek... Oczywiście nadaje się, no patrzcie, tu jest w nim kupa maślanki właśnie, bo ono jest puszyste. Trochę masła. Powiem wam teraz po takim trzepaniu tego masła, jak sobie będę kanapkę robił, zawsze będę miał w pamięci, ile do pracy kosztuje ubijanie tego. Tylko tam Naprawdę. maszyny robią, No wiadomo, nie że maszyna, maszyny. lup. Nie, 3,5 litra. I z gdzieś, 3,5 litra ile wyszło nam? Z kilogram masła? Tu więcej masła jest? Jak no, Półtora kilo? ja wam powiem, jak ja mam pół słoika tej śmietany, no nie pół, takie dobre pół, tak o, to wychodzi mi 60 deko masła.
60 deko. 0,6 kg. No wiem, no 60 deko. Czyli dwie osełki po 30 deko, takie nawet 60 parę. A kostka W sklepowa ile sklepach ma? 20 deko. Kiedyś za jak ja... Czyli 3 masła wychodzą. Tak, to rozstawię do lodówki, musi zgęstnieć, bo jest za ciepło jest po prostu. Nie idzie nic dalej zrobić. Daję i drugiemu też dam. Dziękuję. Żonie zawieziesz. Dziękuję bardzo. No. Własnoręcznie wykonane masło. Z różnymi perypetiami, ale... Proszę. Dziękuję bardzo, panie Romku. Kurde, takie swojskie masełko, bez żadnych Piękna konserwantów, sprawa. bez niczego. Nie ma nic lepszego. Tak, panie Romku, już mi się sprawili. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, gratuluję. Dzięki. Dziękuję I bardzo. dziękujemy panie Romku jeszcze raz za gościnę. Czuć, że ręka mokra. Praca była ciężka. Praca była ciężka. Także panie Romku, teraz serdecznie zapraszamy do nas. Jeżeli tylko będzie miał pan chwilę, Łowicz, Głowno, czekamy na pana. Tak, ale ja jeszcze raz was do nas zapraszam. Do mnie. Dam wam takie zadanie. Nic chyba mocniejszego od tego masła nie będzie, także jesteśmy na pewno. Miło u pana Będzie, gościć, także bo dziękuję. następny raz będzie pół słoika. Nie tam tyle było, tylko będzie bite pół. To dziękujemy w takim razie jeszcze raz za szkołę życia i do Dzięki wielkie. następnego. Do następnego. No. Serdecznie pozdrawiam Dariusza Zembalę, Jacka Wolfa, Kacpra Rogoza, Arkadiusza Malewicza, Szymona Zająca, Jakuba Golana, Dawida Kosiorka oraz Franciszka Jabłońskiego. I dziękuję za wsparcie kanału Romek Zaklinacz Byków.